J'ai domestiqué l'orgueilleux fauve en moi. Je peux, avec cette force nouvelle, lâcher prise dans ce monde impitoyable de lutte pour la survie. Je me pends moi-même à la potence des forces de l'univers par le talon de la fragilité humaine. Mes mains, vides, ne tiennent plus le bâton du débrouillard battleur, ni le sceptre du triomphant prince. Je fais silence, et j'écoute seulement ce que l'univers veut me dire. Je deviens un passeur de ces forces vives. Je me suis retourné afin de voir et recevoir autrement les choses et les êtres. Dans ce retournement, je me dépouille du superflu. Mes poches se vident de leur monnaie, ma tête des idées acquises, mes mains d'actions personnelles. D'actif, je suis devenu réceptif comme un nouveau-né. Qui me regarde pense à l'échec, au supplice ou au sacrifice. Pourtant, j'ai troqué avec sérénité ma liberté contre l'amour de l'univers et de la vie. Je danse sur le ciel. Ma passivité est folie aux yeux des hommes. Les deux arbres élagués me soufflent ma prochaine étape, colonne d'entrée pour une nouvelle naissance à moi-même. Aspiré par le noir, je glisse dans une terre sombre, humide, nourrissante, prête à faire renaître la vie. Je me sens déséquilibré dans mes certitudes, déstabilisé dans mes repères, morcelé dans mes croyances, démembré dans mon savoir, broyé dans mes illusions. Je suis dans la poussière du monde où rien ne cesse et où tout se poursuit, où rien ne se perd et où tout se transforme. Je suis dans le dedans des choses, si près des racines et des sources. Si je renais, différents seront mes pieds sur le chemin de la vie, mes mains pour créer et réaliser, ma tête avec son intellect et son savoir. La carte sans nom refuse même le mot qui la nommerait et la ferait exister aux yeux du monde de la surface. Elle ne s'arrête jamais dans sa marche inflexible du temps. Le passé meurt, le présent naît. Elle est vie qui se nourrit de la vie, sans égard pour la créature. Elle fauche la surface de la vie, mais pas ses racines. Revenu des enfers, je me sens exténué, vide. Ma gorge est sèche. J'ai soif. J'ai soif. Une femme me tend doucement sa cruche. Je bois cette eau vive, cette eau qui me redonne esprit et force. Dame tempérance, avec douceur et modération devant ma grande soif, me donne sans me remplir l'inspiration nouvelle. Je sens peu à peu la vie couler en moi. Eau, lait, vin, peu importe, mais ondes de vie. La communication se rétablit peu à peu entre mon corps et un nouvel esprit. J'ai l'impression de naître une seconde fois. Noces d'amour entre le ciel et la terre. Passage généreux d'un état à un autre, de l'esprit à l'action. Mes forces de vie, revenues, je dois pouvoir dévisager mes démons, le monstre qui est en moi et dans le monde, sans y succomber. Quel menteur avec ses ailes de chauve-souris,
qu'il essaie de me faire prendre pour des ailes d'ange. Il cherche à me séduire. Son espace de pouvoir est l'enfer, et c'est le lieu de l'excès, des passions immodérées, et il me faut le regarder à distance pour ne pas y entrer et m'y dessécher. Le diable est l'adversaire qui désunit, sépare, met à l'épreuve. Il éprouve mes recherches de sens, il sème la confusion. Si le mal est une privation, le diable y participe. Et si je l'écoute, il me privera de ma liberté. Il me montre en ricanant mon insuffisance, mes limites, et me promet le tout, la complétude. Alors que c'est l'esclavage qui m'attend auprès d'un monstre qui me dominerait, me rendant semblable à lui. Je suis créateur moi-même de mon ciel ou de mon enfer, et je vois les deux esclaves comme parents de ce diable qui les enchaîne. Qui connaît ces démons peut mieux les combattre. Je vis alors une haute tour dont la foudre céleste rase la couronne prétentieuse. Deux constructeurs chutent lourdement au sol, et deux cailloux blancs attendent pour un nouvel édifice plus raisonnable. Un homme, songeur, regarde cette tour. Je m'approche de lui. Il me dit alors: Jeune personne, la ville, voyez-vous, c'est l'activité de l'esprit humain. La jungle, c'est l'activité de l'esprit de la nature. Le désert, un état de passivité où homme et nature se taisent. Mais le jardin, jeune homme, c'est le lieu de la coopération, le lieu de l'ajustement entre l'activité humaine et l'activité de la nature. Bâtir, eh bien, mais attention à ne pas vouloir y enfermer et dominer la vie et ses mystères, elle, qui est changement perpétuel. L'homme veut devenir le maître de tout. Alors il construit édifice sur édifice. Et le plus fol orgueil humain sont ces maisons-dieux, où il dépose ce qu'il pense être la seule et unique vérité sur les forces invisibles qui soutiennent l'univers. On n'enferme pas l'inconnaissable dans le connu. La chute des religions, des systèmes politiques, économiques, des civilisations est à la mesure de leur démesure. Devant les multiples bégaiements de l'histoire humaine, je lève désespérément les yeux vers le ciel. Et là, je la vois, l'étoile d'amour, nue comme la vérité, sans aucun voile intellectuel. L'étoile guide, l'étoile d'espérance, celle qui éclaire nos nuits obscures, astre d'amour pour toute la création. Elle verse généreusement dans un fleuve une eau féconde, don des forces invisibles de l'univers. Eau purificatrice, eau guérisseuse, eau fertilisante, eau de lumière, elle est retour aux sources de la vie, pure, sans voile. L'arbre, notre meilleur compagnon de survie, sait naturellement goûter cette eau céleste qui va le faire croître, sous terre, sur terre et vers le ciel. Nous ne sommes pas propriétaires de la terre, juste colocataires avec les autres vivants. Je regarde l'arbre, il me parle de l'étoile. L'étoile m'a révélé qu'une vie meilleure est possible. J'entre alors dans une nuit faiblement éclairée par la lumière réfléchie de la lune. Monde lunaire de mon psychisme,
avec ses forces sombres, cachées et lumineuses. Monde de la délibération intérieure et de l'imagination. Un marais, celui de mon inconscient, où attend une écrevisse d'angoisse, se nourrissant de mes hérédités, de mon passé, de mes affects, de mes émotions refoulées. Deux chiens en gardent le seuil et censurent mes fantômes. Derrière eux, une terre, celle de la conscience, lieu de mes acquis, de mes apprentissages culturels et sociaux, de mes habitudes et de mes modèles de vie. Deux tours, protectrices, gardent le seuil de mes certitudes. Au-delà, c'est un monde totalement inconnu, où l'aventure, la découverte, mais aussi la solitude attendent celui qui s'y engage. Et une fois engagé, il ne doit plus se retourner, afin de ne pas être repris par son passé. Vais-je reculer dans le passé en utilisant la face sombre de la lune, l'imagination exaltée des fantasmes, des rêves, des illusions? Vais-je rester sur place dans mes habitudes de vie et aboyer mes frustrations à la lune comme les chiens? Ou vais-je continuer ma quête en utilisant la face lumineuse de la lune, l'imagination créatrice et active, en gardant au fond de moi l'espérance de l'étoile? Je continue ma quête. Je passe alors de la pénombre du passé lunaire dans la pleine lumière de la réalisation solaire. Devant moi, un mur, à l'échelle humaine, que j'enjambe très facilement. Je laisse mon passé derrière moi et me tourne vers l'avenir. Deux enfants m'accueillent. Ils éveillent en moi mon âme d'enfance, celle qui est confiante dans la vie, dans son avenir, et qui se laisse envahir par la lumière de l'intuition solaire sans aucune résistance. Illumination soudaine, faisant fraterniser la tête et le cœur, l'intelligence et le sentiment. Dévoilement d'une réconciliation possible dans la loi binaire des contraires. Les jumeaux me parlent de coopération, de solidarité, de complémentarité, de sympathie et même d'amour entre les diverses créatures. Ils me disent aussi que la lumière éclaire ceux qui savent en user pour eux et pour le monde, mais qu'elle foudroie ou condamne ceux qui en abusent pour eux-mêmes. Soudain, me voici happé par un soleil noir. Je glisse dans un long tunnel. Je m'arrête, enfin. J'ai froid. J'ouvre les yeux. Je suis nue, dans un tombeau de nature. Devant moi, un vieil homme et une femme, nus, eux aussi. Ils me regardent et me prient comme pour me dire « Merci ». Merci? Mais merci de quoi? Je suis là, debout comme un enfant qui regarde avec jugement la qualité du passé qui l'a façonné. Hérédité, histoire, éducation, tout ce passé m'a fabriqué. Je suis le fruit de la mémoire de la nature et de la mémoire collective humaine. J'ai imité, mimé, copié, écouté, reçu ce passé qui me fait penser et agir. Je regarde cette horizontalité du monde où je suis revenu. Je ne veux plus copier et noyer ma responsabilité dans la mémoire collective. Mon regard se lève alors à la verticale et je vois l'ange, messager des forces invisibles de l'univers. Je le connais bien maintenant. Il m'appelle à m'individualiser, à créer, à sortir de plus en plus
du collectif et d'être un humain en création, en devenir. Je suis au centre de l'horizontale et de la verticale, centre d'une croix, centre de l'alliance de deux volontés, celle des forces de la vie et celle des hommes. Du ciel me vient la créativité, de la terre la mémoire, et je suis l'espérance du monde. Ma quête se termine ici, dans le grand concert du monde, étendu au cosmos. Nous sommes tous les enfants du cosmos. Je vois la synthèse harmonieuse des 4 éléments vitaux des anciens: la terre, le feu, l'eau, l'air. Le monde, c'est l'action créatrice en permanence. La réalité qui crée cette action m'échappe. Je vois un mouvement circulaire, un tourbillonnement incessant, des cercles, des spirales, des ronds, des courbes. Je vois des interactions en cycle. Les créatures, plantes, animaux, hommes, inhalent réciproquement ce que les autres exhalent. La vie est mouvement et rythme. La vie danse, et je danse avec elle, si près, sans cesse du déséquilibre et de la chute, dans l'un des deux gouffres des excès contraires. L'équilibre, c'est un état d'harmonie du rythme intérieur avec le rythme extérieur. La joie est cet accord de rythme de la terre et du ciel en moi. Cher ami spectateur, voici la fin de ma longue histoire. Troubadour, je repars maintenant, errant sur les routes diverses du monde. Dans ma besace, la danse des 4 éléments, sous la forme d'histoires racontées. Je ne subis plus mon destin, et ne triche plus avec, je le crée. Je ne joue plus le jeu des battleurs. Différent, maintenant, les sociétés me rejettent. Je n'ai plus de place attribuée, nulle part, et ne porte plus de numéro. Les battleurs me prennent pour un fou, mais je ne frappe pas le chien qui me mord. Les gens m'appellent fou, mais mon véritable nom est Amour.